Musikvideo sakkortuunik oqaasertaqartoq sumiginnaanermik atornerlugaanermillu misigisanik tunngavilik Miup Nukappiaqqat rappertartorlu peqatigalugit ullumi saqqummersippaa. Oqaluttuaq taannaavoq. Allaanerussutigivaa massakkut suli meeraanerit saqqummerami. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunanut allanut naalakkersuisup Pele Brobergip danskit Issittumi nakkutilliinissamut isumaqatigiissutaat 1,5 milliardi koruuninik aningaasartaqartoq susassarinnginnerarlugu sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Tamanna nunatsinni Danmarkimilu qisuariarfigineqaqaaq. Oqaatigisanili maanna tunuartippaa. Tassami uagut ersarissumik taareernikuuarput, danskit qanoq iliuuseqarniarnerat uagut avaqqulluta soqutigisarinngilarput. Nunanut allanut naalakkersuisoq sapaatip akunnera kingulleq naalagaaffeqatigiit siuttui ataatsimiinngitsiartut taama ersaritsigisumik oqarpoq. Isumaqatigiissut nunatsinni naalakkersuisoqatigiilersut isumaqatigiissutaannut assortuuttuusoq toqqaannarlu akuerisinnaanngikkaat nunanut allanut naalakkersuisup sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumut aamma oqaatigaa. Danskilli Issittumi nakkutilliinissamut isumaqatigiissutaat naalakkersuisut suli isummerfigisimanngikkaat nunanut allanut naalakkersuisup Pele Brobergip Naleqqameersup maanna oqaatigaa. Tunngaviusumik uanga oqariartornikuunngilanga apersornerlugu akerlerilerluguluunniit Danmarkimut. Uagut tunngaviusumik misissorlugu ingerlapparput. Suli uanga innersuussisinnikuunngippunga naalakkersuisooqatigiinnik qanoq inissikkumaarnerluta suli isumaqatiginninniaratta danskillu illersuinermut naalakkersuisuanut. Naalakkersuisut isumaqatigiissumut tunngatillugu oqaaseqareersullu kalaallit inuusuttut illersornissaqarfimmut misilitsikkusuttut Danmarkimukartartussanngorput. Tassami illersornissamut ministereqarfiup sakkutuujisussaatitaanermut nunatsinni misilitsittarnerit nunatsinni naalakkersuisut kissaateqareersullu ukioq manna unitsikkallarpai. Tamanna illersornissamut ministerip Trine Bramsenip KNR-imut sapaatip akunnera kingulleq uppernarsarpaa. Nuummi coronavirusimik napparsimasut suli sisamaapput. Ataaserlu Dronning Ingridip napparsimavissuani suli uninngasoq nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip KNR-imut ullumi oqaatigaa. Tunillatsissimasut tamarmik mittarfissualiortunut attuumassuteqarput. Napparsimalluni unittoq siulleq maanna ajunngitsoq peqqisseqqinnissaalu ilimanartoq, kisiannili napparsimavissuarmi uninngajunnaarnissaminut suli napparsimavallaartoq nunatsinni nakorsaanerup KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Nunani tamalaani timmisartortitseqatigiiffiit coronap 2020-mi tuniluutilernera peqqutigalugu amigartooruteqangaatsiartut Air Greenland 30,6 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Tamanna pingasunik peqquteqartoq pisortap oqaatigaa. Coronap nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuunera killilersuinerillu aallussatta ilaannut sunniuteqanngillat. Assersuutigalugu allakkisarneq, nassiussalerineq, nunatta iluani angallassineq, ujaasineq annaassiniarnerlu taavalu Namminersorlutik Oqartussallu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit, Jakob Nieder Sørensen taama oqarpoq. Tamatumali saniatigut Air Greenlandimi sulisut arfiniliugaangata ataatsip sipaarniarnermi soraarsitaaneranik kinguneqartumik sulisunik siorna maajimi soraarsitsiortortoqarpoq. Sulisullu 2020-p naanerani ukiup siuliani 93-inik ikinnerupput. Tunumi qilalukkanik qernertanik pisassiissutit ukioq manna 40-usut amerlineqalersaanngitsut Inatsisartunut ilaasortap Lars Poulsenip Siumumeersup Naalakkersuisunut apeqqutaata akissutaani paasinarsivoq. Taassuma pisassiissutit 50-it sinnerlugit ilineqarnissaat pilersaarutaanersoq paaserusuppaa. Naalakkersuisut Tunumi qilalukkanik qernertanik pisassiissutit 50-inik amerlanerusunilluunniit amerlineqarnissaa pillugu nalunaaruteqarsinnaanngillat. Piniarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede allappoq. Illuatungaanilli pisassat ikiliartuaartinneqarnissaannut pilersaarut attatiinnarneqassasoq Naalakkersuisup ilanngullugu akissuteqaatigaa. Tunu tamakkerlugu qilalukkanik qernertanik pisassiissutit ukiuni marlunni tullerni ukiumut qulinik ikilineqartarnissaat pilersaarutigineqarluni. Tassa imaappoq aappaagu 30-unissaat, 2023-milu 20-unissaat pilersaarutaavoq. Puisit amii ukioq kingulleq Great Greenlandimut tunisat aatsaat taama ikitsigalutik 23.000-iupput. Sumiiffinni arlaqartuni puisit amiinik tunitsivinnik pilersitsisoqarsimagaluartoq Ammeriviup pisortaanerata nassuiaatigaa. Piniartulli aalisarnermik aallutaqarnerulersimanerat puisit amiisa tunineqartartut ikiliartuinnarneranik kinguneqarsimasoq Ammeriviup pisortaanerata qularutiginngilaa. Puisit amii Narsami piniartut tunisaat Great Greenlandip Amernik tigoraaviani suliarineqaleruttorput. Amerlanerusinnaagaluartulli Ammeriviup pisortaanera oqarpoq. Ajoraluartumik tassa ukioq una qaammat naanerani tassa uninngasuutaarussuuvoq tunisassiassanik Amernik. Ammerivik aasaanerani juulip qaammataani puisit amiinik tunisassiornerminik unitsitsigallartarpoq. Taamaalineranilu amminik tunitsiviit ammaanartarmata piniartut aasaanerani puisit amaarniarluissasut neriuutigineqarpoq. Neriuppugut tassa appasinnerpaaffiat tikinnikuusimassallugu tassa qummuinnaq tunisineq aallaqqissasoq neriuutigeqaarput. Ukiunimi kingullerni puisit amii tunisat ikiliartuinnarput. Ingammik siorna 2020 qiviassagaanni tassa ammit maanga apuuttartut tassa piniartut aggiuttagaat ikilerujussuarnikuupput tassa 23.000-iinnaat siorna tunisaapput. Ammeriviup Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaa aqqutigalugu puisit amii ukiumut 30.000-it pisiarineqarsinnaagaluarput. Ukiunili kingullerni piniartut aalisarnermik aallussinerulersimanerat tunineqartartut ikiligaluttuinnarneranik kinguneqartoq qularutigineqanngilaq. Nalunngilarput aalisartuartut piniartullu tassa amerlanerit aalisarnermik ikaarsaarnikuusut ukiuni kingullerni. Tassa taakkuupput uagutsinnut aamma tassa malinnaataangaatsiartut. Puisimmi amia aatsaat taamak akisutigilersimagaluartoq Preben Møller oqarpoq. Aataap amia ataaseq 408 koruuneqarpoq, natsiip amia 306 koruuneqarluni. Ullumikkumut puisip amia piniartumut akigineqartartut aatsaat taama qaffasitsigipput. Sumiiffippaalunnili puisit amiinik tunitsiveqanngilaq. Nunarpummi tamaat illoqarfiit nunaqarfiillu 33 kisimik puisit amiinik tunitsiveqarput. Tunitsiviliiniartarnerli aamma imaaliallagassaaneq ajormat puisit amiisa amigaatigineqalertarnerannut pissutaaqataasoq Ammeriviup pisortaanerata nassuiaataasa ilagaat. Piffiit ilaanni ilungersunarsinnaasarpoq. Tassa ilaatigut ila inissaq apeqqutaassanerpaanngortarami. Tassa amerlanerit ajornartorsiutinik igisartagaat taanna nalunngilarput. Nuummi Ittoqqortoormiini Qaarsunilu puisit amiinik tunitsiviliisoqaqqammernera puisit amiisa tunineqartartut amerlanerulernerannik kinguneqassasoq Ammeriviup pisortaanerata neriuutigaa. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit, qallunaat arsaattartuisa ilaata arfininngormat ilisimajunnaarneranit ilaatigut tassani takusaqassaagut. Danmarkip Finlandimut arfininngormat unamminerani danskit arsaattuisa pitsaanersaanut ilaasup Christian Eriksenip arsaaffimmi ilisimajunnaarnera annilaarutigineqaqaaq. Eriksenip uummataa unippoq, uummammullu aallartisaammik atortulerluni ikiorserneqartariaqalerluni. Inuttaali maanna ajunngimmat arsaattartoqataasa oqiliallaatigaat. Og jeg har det markant bedre. Ajunnginneroqaanga, Christianip oqaloqatiginera ajunngitsorlu takugakku iluaqutaavoq. Arsaqatigiit tamatta attorteqqaqaagut qanorlu pisoqarsimasinnaagaluarnera annilaarutigeqqaqalugu. Meget rørt af situationen. Eriksenip peqqissilluarnissaanik kissaasisut nunarsuaq tamakkerlugu imaaginnavipput. Aamma Danmarkimi inuppassuit ajunnginnerpaamik kissaasipput. Så jeg håber, han klarer sig. Neriuppunga qaangerluassagaa, ilaqutai inuulluaqquakka, tamattami inuttaa aamma eqqarsaatigeqaarput. Israelimi ukiuni 12-uni ministeriunerusoq Benjamin Netanyahu tunuarpoq, Naftali Bennettilu ministeriuninngorluni. Israelimimi Inatsisartut amerlanerussuteqaqqalaartut naalakkersuisooqatigiit nutaat ippassaq unnukkut akueraat, 60 akuersipput 59-illu itigartitsillutik. Naftali Bennettip parti Yamina siulittaasuuffigaa Netanyahullu siuttuunerani illersornissamut ministeriulluni. Partiit naalakkersuisoqatigiilersut arfineq-pingasuupput, taakkua tamarmik Netanyahup ministeriunertut atuukkunnaarnissaa katersuuffigaat. NATO nutaamik aappaagu qullersaqalersussaavoq. Tuluillu Nunaanni ministeriunerusimasoq Theresa May NATO-mi qullersatut piukkunnarluinnartutut taaneqarpoq. Theresa May pisuni imaannaanngitsuni ministeriunerulluartorujussuuvoq. Isumannaallisaanermut ministeriunerma nalaani suleqatigaara. Theresa May NATO-mi qullersassatut piukkunnartorujussuuvoq. Taama Tuluit Nunaanni illersornissamut ministeri Ben Wallace aviisimut Daily UK Newsimut oqarpoq. NATO-mi nunat ilaasortat naalakkersuisuisa siulittaasuisa ullumi ataasinngornermi ataatsimiinnissaat sioqqullugu Theresa Mayip NATO-mi pisortassatut piukkunneqarnera saqqummiunneqarpoq. Theresa Mayillu piukkunneqarnini pillugu suli oqaaseqanngilaq. Anaanaga hashi atorunnaarnikuugaluarpaa kisianni Nuummiiginnarpunga. Ilagerusukkaluarpara kisianni saperpara. Taama ilaatigut musikvideomi ullumi saqqummersinneqartumi meeqqat taalliorput. Peroriartornermi sumiginnaanermik atornerlugaanermillu misigisanik tunngavilimmik MIO-p nukappiaqqat rappertartorlu Prosekimeersoq Maasi peqatigalugit saqqummersitsipput. Saqqummersitsisut Katuami ullaap tungaa naapippagut. Nukappiaqqat arfineq-pingasut Nuummi Askimi atuartut saqqummersitsinissaminnut pissangapput. Ajo, pissanganaq. Suna pissanganarami? Soorlu takutinnissaa. Rapperlutimmi saqqummersitaat ullumi takuteqqaarneqarpoq. Nuanneq. Soorlu nipilersuut tusaaqqillugu. Taalliani nammineq aamma oqaasertaliivit? Ja. Ataatiki sooruna anaana qimaannarpiuk, takorpiarnikuunngilakkit inuunuullunga, inuuninneq qissanngivikkutit aliasutigaara. Rappernerup atuarfimmi samminerani atuartut nammineerlutik taalliorput. Atuartitsissutitut siullermik rappi genre samminikuugatsigu. Taava naggataatigut samminerani nammineerlutik sanasussaanikuugamik rappimik. Tassa tulleriiaarlutik taamatut nammineqqeqqinnaat oqaatsit annikkusutatik anninnikuugaat. Nukappiaqqat aalajangerput taalliartik meeqqat illersuisuata tusartariaqaraa. Kissaatigaami suliamik videonngornissaa nukappiaqqallu kissaataat MIO-mit piviusunngortinniarlugu Prosekimeersoq Maasi Pedersen suleqataarusunnersoq aperiniarlugu attavigaa. Prosekikkummi 2003-mi inuusuttuarannguullutik assingulluinnartumik saqqummersitsinikuupput atserlugu angajoqqaat. Maasi attorteqqalaartoq, aliasulaartoq aammali suliaminnik saqqummersitsinerminnik nuannaartoq naapipparput. 2003-mi saqqummersitaminnut sanilliullugu una saqqummersoq Angajoqqaat part 2 qanoq allaanerussuteqarnersoq apeqqutigaarput. Oqaluttuaq taannaavoq. Allaanerussutigivaa massakkut suli meeraanerit saqqummeramik. Uanga taama meeraatigalunga misigisallu annissornissaannut taama siuarsimatiginngilanga. Angajoqqaat ukiut 18-it matuma siorna saqqummersinneqarpoq. Angajoqqaat part 2-llu maanna saqqummersinneqarnera pisariaqartoq Maasi isumaqarpoq. Pisariaqartuaannarpoq uanga isumanna aamma ima aalajangiisartut eqqaaseqqinneqalaartartariaqarami pissutsit piviusut qanoq innersut. Taamaammat isumalerujussuuvoq aamma ima Naalakkersuisut kommunillu suliaq kivissagaa naatsorsuutigisinnaanngilagut, uagut inuit ataasiakkaat pisussaaffik sinnerlugu iliuuseqartariaqarpugut. Taamaaliussaguttalu taamaattumik saqqummertoqartariaqarpoq ima katersuuffiusinnaasumik piumassuseqalersitsisinnaasumillu. Taalliami pineqartut Tassa angajoqqaat aammalumi ilaqutaasut musikvideop saqqummerseqqaarnerani najuuttorpassuupput. Johanne Davidsen ukiut marluk matuma siorna atuisuujunnaarsimalluni oqaluttuarpoq. Ernermi saqqummersitseqataanera nersualaarpaa saqqummiussillaqqigalugulu. Oqaatsit sakkortuut atorneqartut pillugit ima oqarpoq. Attortissutigaara soorunami qiartaqarpoq. Pikkunarpoq. Pissangatiginikuuakka aamma. Sunarta attortissutigaajuk? Oqaasii. Taavalu musikvideo aatsaat takoriarakku, pikkunarami torrallassimagamikku. Tassami soorunami angajoqqaat passuit ilaa aamma, immaqa paasisinnaavakka, atuisuullutik tappiiffigigaat qanoq siumut ingerlariassanerlutik. Kisianni atuijunnaarnikuulluni soorunami aamma, kingumut utersaarnarpoq oqaasii sakkortugami. Angajoqqaat tapersersugassaasarnerisa puigorneqannginnissaa meeqqat illersuisuata angajoqqaat part 2-p saqqummersinneqarnerani eqqaasitsissutigaa. Uani pingaaruteqarami tikkuartuunnata kisianni aaqqiissutissat isiginiassagutsigit meeqqallu nipaat tusaassagutsigit aamma eqqaamasariaqaratsigu angajoqqaat tikkuartuinnarnagit aamma taakkoqqissaaq aamma pisinnaatitaaffeqaramik ikiorserneqarnissamut allaat Naalagaaffiit Peqatigiit pillugu isumaqatigiissutaat artikel 18 immikkoortorta 18-ianni allaat toqqaannartumik allassimavoq angajoqqaat sumiginnaanissaminut qanittut pinngitsoornatik ikiorserneqartussat. Taamaammat taanna oqariartuutigivara aamma uani pingaaruteqartutut angajoqqaat eqqaamalluinnartariaqarpagut aamma ikiorserneqarnissaat. Kangia Race tassaavoq iligiiaarluni nunakkut ulluni pingasuni arpanneq. Sapaatip akunnerata naanerani Ilulissani aaqqissuunneqarpoq. Iligiiaani angutini ajugaasuupput inuusuttut Pilutaq Berthelsen 30-nik ukiulik aammalu Vitalius Lennert 17-iinnarnik ukiulik. Pilutaq Vitalius. Kangia Race aqqaneq aappassaaneertumik aallartinneqarmat iligiiaat 16-it tallimanngormat aallartut uani takusinnaavarput. Iligiiaat ulluni pingasuni ingerlaarfigisaat silaannakkut naatsorsorlugu 53 kilometerit missaannik isorartutigaaq. Peqataasullu nunami tuperlutik unnuisarlutik. Arpannermi angutini ukioq manna ajugaasut inuusuttuupput, tassami Pilutaq Berthelsen 30-nik ukiulik aammalu Vitalius Lennert 17-inik ukiulik ajugaagamik. Nuannertorujuuvoq. Aqqusininnaavik immaqa trænersimagaluaruma qasunerujorujorujussuusimassagaluarpoq. Aqqusineq manngertuugami taavalu nuna maavaarnerullu. Ullut 14 pajaajugunarpoq. Sungiusarlunga aallartippugut Pilutaq ilagisalerpara, Pilutaq. Arpattaareersoq taava. Taassuma tungaanut tassa sakkortuliartuinnaavilluni tassa trænerpoq. Ukioq manna aqqutaa pikkunarujussuartut immaqa taasinnaanngilara sungiusarluarnikooriarama. Aaqqissuisullu ukioq manna avataanit peqataasukinnera maluginiarpaat. Tassa taanna aaqqissuisarneq sungiusimavarput, sungiukkiartortorujuarpoq aamma, eqqumaffigisassavut taakkua ilikkarnikuummata immaqa taamatut oqarluaannarluta. Tassa taamaappoq aasiit kisianni ukiut siuliani sanilliullugu peqataasut ikinnerupput. Aamma peqquteqarput feriallu, qeqartuliallu, qeqartoorniartullu, taavalu aamma pisinnaanngitsut nalunaallattaapput. Siornatigut Aasianninngaanniit peqataasartugut taakkua maqaasinarput, taavalu aamma siorna Sisimiuninngaanniit inuppaalunnguit tikipput. Taava ukioq manna Nuumminngaanniit inuit tallimat peqataapput sinnerilu Ilulissaninngaanneerlutik. Aqagu nunakkut arpassamaaruit silap qanoq innissaa pinngitsoornak alapernaassaggunarpat. Silassamillu ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat illit sumiiffinni sila qanoq issanersoq takusinnaavat. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.